Oke guys, selamat sore. Sore ini kita akan melakukan penggantian laptop Aspire E1421 ya. Kita akan melakukan penggantian dari HDD ke SSD-nya. Oke guys, langsung kita buka aja ya. Baut-bautnya nanti kita langsung ganti ke SSD. Ini tidak terlalu rumit ya, karena dia berada di luar ini. SSD-nya dia gampang lah bukanya ini mah. Nah, kalau udah kebuka seperti ini, kita tinggal angkat HDD-nya. Nanti kita langsung ganti ke SSD ya. Kita tinggal buka ini aja. Nah, kita tinggal buka bautnya. Nah, kita tinggal pasang bracket-bracketnya ini guys. Nah, tinggal kita pasang slotnya. Nah, seperti ini. Nah, pemasangan ini seperti itu guys. Nah, tinggal kencang-kencangan bautnya. Terus tinggal kita pasang casingnya. Habis ini kita langsung install ulang agar kita bisa dapatkan performa terbaiknya guys. Oke guys, bagi kalian yang suka dengan video ini, silahkan bantu subscribe dan like-nya agar video ini tetap berkembang ya. Terima kasih.